Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah 28 jenis kunci menuju kebahagiaan telah kita pelajari. Dari kunci pertama hingga kunci yang ke-28 pada Sabtu yang lalu. Nah, dalam minggu ini kita akan tamatkan buku 30 kunci kebahagiaan. Hari ini, Selasa, kita belajar kunci yang ke-29. Dan insya Allah pada hari Sabtu nanti kita akan belajar kunci yang terakhir, kunci yang ke-30. Kunci 29 hari ini di bawah tajuk Ingatkan dirimu dengan nikmat syurga. Ingatkan atau peringatkan dirimu, peringatkan diri Anda dengan nikmat syurga. Apa maksud topik ini, Pak Ustaz? Kita akan jelaskan insya-Allah selama lebih kurang 1 jam membahas topik ini. Kita langsung saja kepada pembahasan. Jika kamu merasa lapar di dunia, rasa lapar, atau kamu hidup miskin, atau kamu sedang bersedih hati, atau kamu sedang sakit, atau hakmu dicabuli atau diceroboh oleh orang lain, atau kamu sedang dizalimi, sedang dianiaya, maka ingatkanlah dirimu dengan pelbagai dan aneka ragam nikmat. Ingatkan dirimu bila dalam kondisi demikian akan kerehatan, kegembiraan, ketenteraman, dan kehidupan yang kekal abadi yang disediakan oleh Allah di dalam syurga. Niscaya kamu akan rasa bahagia. Niscaya kamu akan rasa bahagia. Apa saja masalah yang kita hadapi ketika di dunia ini, termasuk
Kita yang ingin mengajar ilmu yang benar, berteraskan Al-Quran dan As-Sunnah, dituduh memecah belah umat. Dituduh sebagai pembawa ajaran songsang dan sesat. Ingat kebahagiaan di akhirat nanti. Khasnya ketika amalan manusia diadili oleh Allah. Yang hakim dalam mahkamah itu adalah Allah, yang saksi pula yang dipanggil adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niscaya anda tidak akan give up. Tidak akan serik. Niscaya anda tidak akan bersedih hati dengan cemohan demi cemohan atau labelan demi labelan mengajak orang ramai menjauhi dirimu. Itu asal sedih. Ingat, Allah sebagai hakim, Rasul sebagai saksi di mahkamah ilahi pasti akan menyebelahi dan membela kamu. Sebab kamu sebagai penerus ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya. Macam mana tak bahagia kalau segala penderitaan di dunia ini bila sakit? Itu sebabnya para sahabat sampai ucap alhamdulillah sampai 4 kali. Kita pula bila dapat nikmat baru baca alhamdulillah, itu pun hanya sekali. Para sahabat yang memahami konsep ini, bila dapat musibah, mereka ucap sampai 4 kali alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah pertama bila sedang diuji oleh Allah, menandakan Allah sayang kita. Alhamdulillah yang kedua, setiap ujian Allah, sakit ke, ekonomi merudum ke, itu ada alasan untuk Allah ampunkan dosa-dosa kita. Alhamdulillah lagi. Alhamdulillah yang ketiga, ujian demi ujian itu hanya musibah dunia, bukan musibah agama yang tak melibatkan apa-apa dosa. Sekedar sakit, sekedar dicipta oleh Allah tidak handsome, dia tak melibatkan apa-apa dosa. Itu sebabnya ini musibah dunia saja. Dan yang keempat, alhamdulillah, dengan ujian demi ujian kita berpeluang untuk sabar, dan ganjaran sabar tidak ada limitnya. Itu maksud topik ini. Yang membuat kita jadi fras, give up, serik, bila dituduh orang dengan tuduhan yang bukan-bukan, padahal kita berpegang pada Quran dan Sunnah. Yang membuat kita ni sedih karena kita tidak ingat dengan nikmat-nikmat syurga yang dijanjikan oleh Allah. Yang kita ingat tertumpu kepada fitnahan orang saja. Yang kita fikir, oh dia pulaukan kita. Hanya setakat itu. Inilah sikap orang yang tidak cerdik. Inilah sikap orang yang tidak cerdik. Orang yang kurang akal atau orang yang pendek akal. Tapi orang yang panjang akalnya, jauh wawasannya. Nikmat syurga yang dia fikir.
Sesungguhnya jika kamu berkeyakinan, kita teruskan. Sesungguhnya jika kamu berkeyakinan dengan keyakinan dan i'tiqad seperti ini, apa saja yang menimpa, segera ingat nikmat syurga. Sesungguhnya jika kamu berkeyakinan dengan keyakinan dan i'tiqad seperti ini, lalu diikuti dengan beramal saleh untuk tujuan tersebut, untuk tujuan masuk syurga, niscaya akan bertukarlah kerugianmu kepada keberuntungan. Akan bertukarlah musibahmu kepada anugerah pemberian Allah. Sesungguhnya manusia yang paling bijak dan panjang akal ialah manusia yang beramal untuk akhirat, karena ia lebih baik dan lebih kekal. Itu orang bijak. Bukan yang difikirkannya dunia saja. Siang malam, 24 jam dunia saja. Allah Subhanahu wa taala membezakan antara orang beriman dengan orang-orang kafir. Orang beriman ni panjang akalnya. Orang kafir pendek akalnya. Walaupun mereka ada profesor, PhD, master, dan bermacam-macam gelaran duniawi, tapi bila yang dia fikir dunia dan dunia, kalau itu orang Islam, maknanya padanya ada sifat orang kafir. Orang mukmin yang hakiki tidak. Kalau dia pernah melakukan dosa mencuri duit seseorang, sebelum mati dia akan kembalikan duit itu, supaya nanti di mahkamah ilahi dia tidak dituntut. Sehingga amal salehnya tidak diambil untuk orang yang dia zalimi. Itu kalau mencuri biasa, duit seseorang. Kalau yang dicuri, yang dirompak duit rakyat, macam mana nanti dia akan berhadapan dengan sekian juta rakyat yang akan menuntut duit mereka dicuri. Ini para perasuah. Kalau Anda seorang mukmin, kalau Anda seorang mukminat, fikir panjang-panjang. Di dunia, mahkamah dunia barangkali boleh Anda atur karena Anda punya status dan kedudukan. Tapi mahkamah ilahi tak boleh Anda atur. Hakimnya adalah Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Yang dipanggil untuk jadi saksi amalan umat Muhammad adalah Nabi Muhammad. Ayat 143 Al-Baqarah. Wa yakunar rasulu alaikum syahida. Rasul akan jadi saksi bagi kamu di akhirat nanti. Tak boleh berunding lagi dah. Allah Subhanahu wa taala jelaskan hakikat itu dalam surat Al-A'la ayat 14 hingga 17. Tiap malam kita baca surah ini.
khasnya bagi mereka yang qiyamul lail. Kalau buat witir 3 kali itu kan rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la, yang kedua qul ya ayyuhal kafirun, yang ketiga qul huwallahu ahad setelah membaca surat Al-Fatihah. Apa kata surat Al-A'la? Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbi fasalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sesungguhnya beruntunglah orang yang membersihkan dirinya dengan beriman. Membersihkan jiwa diri yang paling utama adalah dengan beriman. Bersih rohani. Bukan sekedar bersih jasmani. Dan dia ingat nama Tuhannya, lalu dia salat. Nah, di antara ciri-ciri orang yang membersihkan dirinya, mereka banyak ingat pada Allah, zikrullah, terutama lagi salat. Sama ada salat fardu atau salat sunnah. Itu ciri-ciri orang beriman. Tetapi kamu, hei orang-orang kafir, memilih kehidupan dunia, sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Allah sebut itu sifat orang-orang kafir yang lebih mengutamakan dunia. Nak kejar pangkat, kalau perlu fitnah orang lain, tabur duit agar dapat satu-satu jawatan. Agar boleh hidup kaya raya, kalau perlu rasuah dan curi duit orang lain. Itu sifat orang kafir. Yang terkadang-kadang sifat itu dimiliki oleh orang yang mendakwa beragama Islam. Sifatnya, kita tidak kafirkan mereka. Tapi mereka memiliki sifat orang-orang kafir. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Yang mereka utamakan itu adalah kehidupan dunia. Sedangkan kata Allah, wal akhiratu khairun wa abqa. Sedangkan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Kesimpulan yang dapat diambil dari ayat di atas. Apa kesimpulan yang dapat kita ambil? Mari kita tadabbur. Fahami Al-Quran. Yang pertama, orang-orang yang beriman senantiasa membersihkan dirinya dengan banyak mengingati Allah, zikrullah. Wa dzakara isma rabbih. Dia berzikir, dia ingat. Banyak mengingati Allah dan melakukan amal saleh seperti salat dan lain-lain. Termasuk tak sampai sebulan lagi kita akan berpuasa Ramadan, insya-Allah. Mereka rajin dan berbanyak bekal untuk kehidupan akhirat. Itu sebabnya pada kunci yang ke-28 Ustaz ada sebut pada bahagian akhir
4 sifat orang-orang yang bertakwa menurut Sayyidina Ali. Yang pertama, al-khaufu bil jalil, ada rasa takut kepada Allah yang Maha Agung. Lalu diikuti dengan al-amal bit tanzil, mereka mengamalkan, berpandukan dengan apa yang telah Allah turunkan, yakni Quran dan Sunnah, sebab kedua-duanya adalah wahyu. Selanjutnya, wal isti'dad liyaumir rahil, mereka senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa sebagai bekalan akhirat. Ini dia bekal. Dan yang terakhir, wal iqna bil qalil, mereka merasa berpuas hati, reda terhadap anugerah ilahi walaupun sedikit. Ini dikuatkan lagi oleh hadis yang lain ketika Nabi bertanya, ayyul mu'minina akyas, wahai para sahabat sekalian, orang beriman manakah yang paling bijak dan panjang akalnya? Para sahabat tak dapat menjawab. Allahu wa rasuluhu a'lam. Kami tak tahu jawab, wahai Rasul. Hanya Allah dan Tuhanlah sebagai Rasul yang lebih tahu. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, ciri-ciri orang beriman yang panjang akal ada 2. Aktsaruhum dzikran lil maut, orang yang paling banyak ingat kepada kematian. Dan yang kedua, ahsanuhum isti'dadan liyaumir rahil, orang yang senantiasa memperbaiki bekalnya untuk dibawa setelah dia mati. Itu ciri-ciri orang yang panjang akal, orang yang bijak. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Itu sebabnya orang yang hanya fikir dunia, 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 pendek akal. Sorry to say. Minta maaf. Definisi ini, ta'arif ini, orang panjang akal, orang pendek akal, bukan ustaz bikin. Hadis Nabi, hadis sahih. Ayat Quran, dah tentu sahih. Orang beriman sifatnya banyak ingat kepada Allah, lalu mendirikan salat. Sedangkan orang-orang kafir, mereka lebih mengutamakan kehidupan duniawi, padahal akhirat khairun, better, lebih baik, wa abqa, dan baqa, kekal abadi, bukan kehidupan sementara. Nah, bila disebut dengan zikrullah pula, ingat kepada Allah, wa dzakara asma rabbih, ingat nama Tuhannya. Zikir pula ada 3 macam. Zikrul lisan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billah, dan zikir-zikir yang lain. Yang kedua, zikrul qalbi, zikir hati. Hati senantiasa ingat kepada Allah, ingat akan suruhannya, ingat terhadap larangan-larangannya. Itu zikrul qalbi. Dan yang terakhir, zikrul amal. Mereka laksanakan suruhan Allah, salat, puasa, zakat, haji, wakaf, infak, derma, sedekah, dan terhadap larangan-larangan Allah. Zina, minum arak, berjudi, rasuah, durhaka pada ibu bapa dijauhi.
Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita ketiga-tiga jenis zikir tadi. Mulut menyebut banyak nama-nama Allah. Hati senantiasa ingat kepada Allah. Ibu-ibu apabila dan bapa-bapa sekalian, apabila kita ingin hadir majlis ilmu seperti ini, dari semalam lagi, tadi malam lagi, habis subuh tadi teringat lagi, jam 10 akan ada kelas. Itu sudah termasuk ke dalam zikrul qalbi. Hati kita ingat. Ingin mendapat manfaat. Macam mana tak dikatakan bijak? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh menghadiri majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Itu orang bijak. Okey. Yang kedua, kesimpulan dari ayat tadi. Adapun orang-orang kafir senantiasa memilih kehidupan duniawi dan membelakangi kehidupan akhirat. Padahal Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Fikir. Sebelum mati, fikir. Sebab ada tiba masanya ini tidak function lagi. Itu sebabnya orang nazak, selain namanya tagargar, orang nazak juga dipanggil sakaratul maut. Sakarat itu mabuk. Sakaratul maut maknanya mabuk mati. Akal dah tak center lagi. Akal tak function lagi. Selagi hayat di kandung badan, masih boleh berfikir secara waras. Banyak-banyak ingat akhirat. Banyak-banyak ingat mati. Ustaz tidak setuju dengan istilah setengah orang. Untuk apa ikut majlis ilmu, kelas agama? Yang dibahas akhirat-akhirat. Yang dibahas akhirat-akhirat. Akhirnya membuat kita malas saja. Oh, statement itu sangat bercanggah. Apa yang kita dapat daripada majlis ilmu? Yang diperkatakan tentang syurga neraka, siratal mustaqim, timbang menimbang amalan. Membuat kita jadi malas saja. Ustaz ingin tegaskan statement itu sangat bercanggah. Justru sebaliknya, orang yang banyak ingat matilah akan jadi orang yang paling rajin. Karena dia tahu bahawa setelah mati nanti, amalannya akan ditimbang. Siapa amalan baiknya lebih berat, tempatnya syurga penuh dengan nikmat. Siapa amal baiknya ringan, yang beratnya jahat atau dosa maksiat, tempatnya di dalam api yang bernyala-nyala. Lihat surat Al-Qari'ah. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup di dalam syurga penuh diredai. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, tempatnya hawiyah, iaitu api yang bernyala-nyala. Sekali lagi, justru banyak ingat akhiratlah. Justru karena banyak ingat matilah, seseorang akan jadi orang yang rajin. Rajin berbuat baik.
jaga amanah, bila bekerja datang on time, balik juga bila dah berakhir masa kerjanya. Jangankan rasuah, ambil barang-barang pejabat saja, kantor, untuk kepentingan diri, ambil kertas, tulis untuk kirim kepada kenalan atau ibu bapa, padahal kertas itu kertas milik kerajaan, itu pun tak mau, apalagi rasuah dari sudut keuangan. Orang yang banyak ingat mati tak akan buat itu semua. Bukankah itu bermakna ingat mati membuat kita jadi orang baik? Orang yang rajin bekerja, tak suka menunda-nundakan tugas-tugas pejabat atau tugas-tugas kantornya. Tidak akan curang. Oleh sebab itu, dakwaan siapa yang ikut majlis ilmu, ustaz-ustaz itu hanya ingin membentuk kita jadi orang yang pemalas, sangat salah. Karena ingat matilah kita rasanya tak letih-letih untuk menyampaikan kebenaran. Karena ingat matilah kita tulis sesuatu supaya dia lebih kekal untuk dijadikan panduan orang ramai setelah kita mati. Ingat matilah membuat kita senantiasa mendidik anak-anak bukan saja mahir dalam segi akademik, tapi juga mahir dari sudut keagamaan. Itu semua didorong oleh karena banyak ingat mati. Baik, adapun manusia yang paling bodoh, ini lawan daripada bijak. Adapun manusia yang paling bodoh adalah mereka yang melihat bahawa dunia ini segala-galanya. Seolah-olah dunia inilah tempat tinggal mereka yang abadi. Dan dunia inilah tempat mereka memenuhi kehendak nafsu mereka. Oleh itu, kamu akan dapati bahawa manusia jenis inilah yang lekas panik apabila ditimpa musibah dan murung apabila cobaan Allah menimpa. Stres, murung, semuanya itu di antara ciri-ciri orang yang bodoh. Di mana bodohnya Pak Ustaz? Dia tidak melihat musibah demi musibah itu dengan ingat nikmat syurga. Mereka tidak melihat kehidupan kecuali kehidupan dunia yang sementara ini. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, coba lihat apa kata Allah memberi panduan. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Manfaatkanlah apa saja yang Allah beri padamu untuk akhirat. Namun demikian jangan lupa bahagianmu di dunia ini. Ustaz baca sedikit. Ini surat Al-Qasas ayat 77. Itu satu. Pergunakanlah apa yang Allah bagi padamu untuk akhirat. Namun demikian jangan lupa bahagianmu di dunia. Dalil yang kedua. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil. Hendaklah kamu berada di dunia ini seolah-olah kamu seorang pedagang. Kamu seorang pendatang. Atau orang yang sedang melintasi jalan. Atau sedang mengembara. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Okey. Pertama ayat Quran. Al-Qasas. Yang kedua hadis Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari.
Yang ketiga, kita ingin baca asar. Asar ini yaitu ucapan atau perkataan sahabat Nabi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Coba dengar apa kata Sayyidina Ali. Kunci yang ke-28 kita akhiri juga dengan kata-kata Sayyidina Ali. Ini lagi-lagi Sayyidina Ali. Inna dunya qad irtahalat mudabbirah atau mudbirah wa innal akhirah qad irtahalat muqbilah wal kullin minhuma banun fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya fa innal yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Cantik kata-kata Sayyidina Ali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sesungguhnya dunia ini bergerak menuju, sebenarnya dunia ini bergerak menuju ke belakang atau membelakangi kita. Sedangkan akhirat pula sedang bergerak menuju ke depan, yaitu mendatang, future kita. Kedua-duanya masing-masing, dunia dan akhirat, memiliki anak. Oleh itu jadilah kamu sebagai anak akhirat dan jangan kamu menjadi anak dunia. Karena sesungguhnya hari ini adalah hari beramal, bukan hari berhisab. Sedangkan esok pula, yakni hari akhirat, hari berhisab, bukan lagi hari beramal. Allahu Akbar. Cantiknya kata-kata Sayyidina Ali. Sebabnya ada satu istilah tentang ketinggian ilmu Sayyidina Ali. Kalau gudang ilmu itu milik Allah, kalau gudang ilmu itu milik Allah, kalau gudang ilmu itu milik Nabi, gudang ada pintu kan? Dan pintu itu adalah Sayyidina Ali. Ada ungkapan seperti itu. Ustaz tidak pasti apakah itu sahih atau tidak, sekedar nak memberi gambaran begitu tinggi ilmu Sayyidina Ali. Kalaulah ilmu itu diibaratkan bagaikan gudang, store, maka pintu gudang itu adalah Sayyidina Ali. Tak menggambarkan betapa tinggi ilmu Sayyidina Ali. Kata Sayyidina Ali, dunia ini bergerak ke belakang, yang bakal kita tinggalkan. Akhirat ini bergerak ke depan, yang akan kita tempuh dan tuju. Masing-masing ada anak. Oleh sebab itu, usahalah agar kamu jadi anak akhirat dan jangan jadi anak dunia. Lalu kata Sayyidina Ali, kehidupan dunia ini adalah amal, bukan hisab. Akhirat nanti pula adalah hisab, bukan tempat beramal lagi. Sebabnya sebelum meninggal dunia, sebelum nyawa dicabut, banyak-banyaklah beramal. Gunakan akal, gunakan telinga, gunakan mata. Jangan lalai.
Sebab bila kita lalai menggunakan nikmat Allah ini, tidak mustahil derajat kita lebih teruk daripada binatang. Ingin dalil? Catat Al-A'raf 178. 178. Maaf, 179. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Coba dengar baik-baik. Ini pentingnya tadabbur. Sesungguhnya kami akan lemparkan ke dalam neraka Jahannam. Walaqad zara'na bi Jahannam. Walaqad zara'na li Jahannam. Sesungguhnya kami akan lemparkan ke dalam neraka Jahannam. Siapa? Katsiran minal jinni wal insi. Kebanyakan jin dan manusia. Na'udzubillah min dzalik. Jin dan manusia yang bagaimanakah? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati, mereka punya akal, tak mau gunakan akal mereka. Ada akal, tak mau gunakan akal. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka diberi mata tapi tak mau syukuri nikmat penglihatan. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka diberi telinga tapi tidak syukuri nikmat pendengaran. Bila itu terjadi, bagaimana kedudukan manusia itu dalam pandangan Allah? Dengar baik-baik. Jangan sampai pingsan. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka tak ubahnya bagaikan binatang-binatang ternak yang berkaki empat. Bahkan mereka lebih sesat dari binatang. An'am ini dia merujuk kepada binatang-binatang yang dijadikan korban. Onta, lembu, kambing. Manusia jenis itu tuh lebih teruk daripada onta, lebih teruk daripada lembu, kambing. Mengapa mereka dikategori oleh Allah sedemikian rendah? Ulaika humul ghafilun. Karena mereka orang-orang yang lalai. Tak mau gunakan akal untuk memikirkan akan kebesaran Allah. Tak gunakan akal untuk memahami kalamullah dan kalamur Rasul. Tak dapat membandingkan pandangan manusia dengan pandangan Rasul yang maksum. Ada mata tidak pandai lihat kebesaran Allah. Ada telinga tak mau dengar ayat-ayat Allah ditafsirkan.
Mereka bukan manusia lagi. Malah bukan saja bagaikan binatang. Wa adall, lebih sesat dari binatang. Kalau binatang tidak berakal wajar saja. Dia makan saja bila jumpa rumput. Jumpa makanan, jumpa beras. Dia bukan bezakan itu milik tuannya atau milik orang lain. Tapi bila manusia rasuah, di mana akalnya? Bila mencuri, di mana akalnya? Mereka lah orang-orang yang lalai. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan jangan lalai. Jangan malas. Nah, dari 3 nas atau dalil-dalil di atas, 1 ayat Quran Al-Qasas, yang kedua hadis sahih riwayat Imam Bukhari, yang ketiga ucapan Sayyidina Ali, bila dirangkumkan ketiga-tiga, maka kita akan dapat natijahnya, resultnya sebagai berikut. Dari 3 nas di atas, dapatlah diambil beberapa kesimpulan berikut. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita agar mempergunakan apa saja anugerahnya untuk mencapai kebahagiaan hidup di akhirat nanti. Namun pada masa yang sama, kita jangan sampai melupakan bahagian kita di dunia. Mungkin ini perlu penjelasan sedikit. Ustaz pernah mendapat penjelasan waktu sekolah menengah dulu lagi. Ustaz ingat sampai sekarang. Guru tafsir Ustaz mengajar, mengapa Allah gunakan wabtaghi fima ataakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Gunakanlah nikmat yang Allah telah beri padamu untuk akhirat. Tapi jangan lupa bahagianmu di dunia ini. Kata beliau, Allah dahulukan akhirat, baru dunia. Allah beri kita akal, fikir tentang akhirat. Itu sebabnya Nabi kategori sebagai orang yang bijak. Bukan dunia saja yang dia fikir. Allah beri kita telinga, ini nikmat juga. Banyak dengar ayat-ayat Quran dan tafsirannya. Hadis-hadis Nabi dan syarahannya. Ilmu akidah, ilmu fiqh. Itu semua untuk akhirat. Matematik, geografi itu lebih kepada akademik dan lebih kepada duniawi. Ustaz tidak nafikan dia juga ilmu yang bermanfaat. Tapi kebolehan kita menjawab persoalan mukar wa nakir, dia berkaitan dengan ilmu agama. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Kita tidak jawab dengan matematik. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Kita tidak jawab dengan ilmu alam, geografi. Wa ma dinuka, apakah agamamu? Semuanya itu kita mesti jawab dengan ilmu-ilmu agama yang kita dapat dari Quran dan Sunnah. Ilmu akidah, ilmu fiqh yang kita pelajari. Sehingga iman kita mantap. Sehingga amal ibadat kita diterima oleh Allah karena memenuhi syarat-syaratnya. Itu yang Allah maksudkan, kata ulama tafsir. Mengapa Allah sebutkan untuk akhiratmu dahulu? Manfaatkanlah apa saja yang Allah anugerahkan kepadamu. Mulutmu, lidahmu yang dapat bercakap dengan lancar dan fasih,
bantu orang-orang lain untuk menjelaskan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Manfaatkan, bukan untuk mengumpat, memfitnah, berbohong, berkata kasar. Telingamu bukan hanya untuk dengar lagu-lagu yang melekakan. Matamu bukan untuk melihat yang haram. Mengapa Allah suruh kita manfaatkan apa yang Allah telah bagi ini? Kaki, pergi ke tempat yang baik-baik, masjid, silaturahim, mencari rezeki yang halal, tangan untuk menolong orang lain, kesehatan, semuanya ini adalah anugerah ilahi. Masa lapang, anugerah ilahi. Manfaatkan untuk akhirat. Baru kemudian, jangan kamu lupa nasibmu atau bahagianmu di dunia. Kita ada istri, layani istri dengan baik, sopan santun, hargai pengorbanan mereka yang telah mendidik anak kita, yang telah menggosok baju kita, yang telah membersihkan rumah kita. Ujung minggu ajak istri dan anak cucu jalan-jalan. Itu maknanya jangan lupa bahagianmu di dunia ini. Jangan fikir akhirat saja. Jangan lupa bahagianmu di dunia ini. Jangan ceramah saja. Lalu air ada tak diminum. Jangan fikir tu hendak dengar ceramah saja, lalu tidak breakfast, lalu tidak lunch dan tidak dinner. Kita disuruh oleh Allah manfaatkan juga anugerah ilahi ini untuk duniamu. Jangan untuk akhirat sahaja. Kunjungi mak bapak yang sakit, terutama hubungi silaturahim dengan adik-beradik. Walaupun itu nampaknya lebih duniawi, tetapi dia ada kesan-kesan akhirat. Itu maksudnya. Sebagaimana teguran Nabi terhadap sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Amr ibn al-As, yang menggunakan sepenuh masanya untuk akhirat. Malam qiyamul lail, sepanjang malam istri tidak digauli. Siang saban siang berpuasa sunat, tidak lagi makan bersama-sama family. Lalu apa kata Nabi? Wahai Abdullah, memang Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Tapi keluargamu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Dan dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Yang apabila ngantuk, bawa tidur. Yang bila lapar, bawa makan. Bila letih, bawa rehat. Bila ngantuk, bawa tidur. Ahli keluargamu juga ada hak. Alhamdulillah. Itu teguran Abdullah, teguran Rasulullah kepada Abdullah bin Amr bin al-As. Tapi Abdullah bin Yasin tak macam itu. Hak Allah kita bagi. Hak keluarga kita bagi. Hak jiran tetangga kita bagi. Hak masyarakat kita bagi. Semua kita libatkan diri sesuai dengan tugas masing-masing. Itu sebabnya Maulana Al-Maududi, seorang ulama besar dari Pakistan, dalam kitabnya Mabadi'ul Islam, kata beliau, berdasarkan hadis itu, manusia Muslim yang baik adalah Muslim yang dapat menunaikan kewajibannya kepada semua pihak
Kepada Allah dia tunaikan, kepada masyarakat dia tunaikan, jiran tetangga dia tunaikan, kepada keluarga pasangan dia tunaikan, kepada anak cucu dia tunaikan. Bukan hanya tertumpu menunaikan kewajiban terhadap Allah saja, lalu dia abaikan hak-hak makhluk yang lain. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu. Ini satu, itu pembahasan tentang ayat. Ini belum lagi kita lihat dari sudut manfaatkan apa yang Allah telah anugerahkan kepadamu untuk akhirat. Namun jangan lupa bahagianmu di dunia ini. Kita dah jelaskan tadi. Kita perlu ada rumah, kita perlu ada kereta, kita perlu ada ini dan itu. Itu untuk dunia kita, supaya tenang dalam beramal, ibadat. Ditinjau dari sudut lain pula, mengapa akhirat lebih diutamakan dari dunia? Mengapa? Karena kita akan hidup di akhirat selama-lamanya. Tidak ada ujung. Kalau bahagia di sana, itulah bahagia yang hakiki. Kalau menderita di sana, itulah penderitaan yang hakiki. Bukan di dunia. Malah Allah SWT sebut pada surat As-Sajdah, perbandingan antara lama hari di akhirat dengan hari di dunia, fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddu. Satu hari di akhirat adalah sama dengan 1000 tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun kita hidup di dunia ini. Memberi gambaran bahwa hidup di dunia ini sebentar saja. Kalau kita tidak gunakan istilah logik, akal, andai kata kita hidup 500 tahun pun, bukankah itu bermakna baru setengah hari akhirat? Kalau mampu hidup 250 tahun, bukankah itu bermakna suku hari akhirat? Ini kan pula umur 60, mula batuk-batuk, 70, dah mula sakit-sakitan, 75, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 75 tahun. Berapa second akhirat? Yang kita hendak beria-ia sangat. Yang jika ada orang yang menegur kesilapan kita, kita marah. Sepatutnya kita berterima kasih. Syukur ada orang yang menegur. Memperbetulkan kesilapan kita. Okey. Yang kedua, pengajaran yang kedua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan agar Ibnu Umar radhiyallahu anhuma juga seluruh umatnya kita bersikap seperti musafir ketika berada di atas muka bumi. Musafir saja. Kita sedang lalu. Semua kita sebenarnya pendatang di dunia ini. Sebab tempat asal kita adalah syurga. Kita sedang merantau ini. Yang ingin menuju ke tempat asal kita syurga. Kita sebenarnya sedang menuju ke alam yang kekal abadi, yakni alam akhirat. Disadari atau tidak sadari, kita sedang menuju ke sana. Berapa banyak kawan-kawan kita, kenalan-kenalan kita, jemaah kita yang sudah kembali ke pangkuan ilahi. Kita doakan semua, semoga semua mereka mendapat tempat yang baik sejak di alam barzakh hingga masuk syurga di alam akhirat nanti. Dan mereka akan dihimpun ke dalam golongan orang-orang yang saleh berkat kerajinan mereka dulu menuntut ilmu semasa hayatnya.
Bila turn kita, kita tak tahu. Mungkin sebentar lagi, mungkin esok, mungkin 10 tahun lagi, mungkin 20 tahun lagi. Tapi yang pasti, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Itu yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali tadi. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menyuruh agar kita menjadi anak akhirat, bukan anak dunia. Maksudnya, anak akhirat akan senantiasa memikirkan kebahagiaan hakiki dan abadi. Sedangkan anak dunia selalu terpengaruh dengan kehidupan sementara yang penuh dengan kepalsuan dan khayalan. Allahu Akbar. Ini lagi-lagi termasuk salah satu topik yang menarik untuk membentuk pribadi kita jadi orang yang baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kefahaman, tapi tidak cukup sekedar kefahaman. Kita kena amalkan panduan-panduan dari ayat Quran dan hadis Nabi serta kata-kata para sahabat yang sewajarnya untuk kita jadikan sebagai role model, contoh teladan dalam urusan agama. Nah, sebelum kita akhiri dengan doa, Ustaz, terbaca semalam ada satu pertanyaan daripada jamaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada jemaah yang kirim Ustaz satu video. Seorang ustaz yang menyebut dalam video tersebut, penceramah tersebut mengatakan tidak sah salat sekiranya bacaan dalam salat tidak didengar dengan telinga sendiri. Malangnya penghujahannya, ustaz tersebut tidak disertakan dengan dalil atau sumber yang jelas. Tolong Pak Ustaz komen. Hadirin dan hadirat, tak perlu Ustaz sebut siapa penceramah tersebut. Semua kita tahu. Dan itu adalah prinsip Ustaz. Sebab kita ingin memberi pencerahan. Ustaz ulang sekali lagi pertanyaan. Ada satu ustaz dalam video menyebut siapa yang membaca dalam salat, bacaan itu tidak didengar oleh telinganya sendiri, maka salatnya tidak sah. Pencerahannya macam ini. Para ulama fiqh telah membagi rukun salat ada 3 pada garis besarnya. Rukun qauli, rukun yang berkaitan dengan ucapan. Rukun qalbi, rukun yang berkaitan dengan hati. Yang ketiga, rukun fi'li. Rukun-rukun salat yang berkaitan dengan perbuatan. Ustaz, okey, Ustaz mula dari bawah dulu. Rukun fi'li, fi'il, perbuatan. Termasuklah qiyam, berdiri. Termasuklah rukuk, ini perbuatan. Bergerak, pergerakan. I'tidal, sujud. Duduk antara 2 sujud. Sujud lagi.
duduk tahiyat, khasnya tahiyat akhir. Itu namanya rukun fi'li. Sebab qiyam rukun, kecuali bagi orang yang uzur. Ada hadisnya, siapa yang tidak mampu berdiri boleh salat duduk, tak mampu salat duduk boleh salat berbaring. Itu rukun. Rukuk juga rukun, i'tidal juga rukun, sujud juga rukun, duduk tahiyat akhir juga rukun. Semuanya itu dipanggil rukun fi'li. Bila tak buat tanpa uzur, salat tidak sah. Sebab rukun itu mesti buat. Jadi lain halnya ya dengan salat jenazah. Itu salat itu memang berdiri sajalah. Tidak ada rukuk, tidak ada sujud. Itu dikecualikan. Tapi salat biasa, sama ada salat wajib atau salat sunat, rawatib, duha, qiyamul lail, tahajud, witir, rukun fi'li itu mesti buat. Rukun qalbi, niat. Niat itu jadi rukun. Kalau tidak niat, tidak sah. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Ketika kita akan takbiratul ihram, niat. Kita tidak salat apa? Bila kita tidak puasa esok, niat. Malamnya. Tidak puasa keesokan harinya. Niat itu rukun. Namanya rukun qalbi. Dia bukan rukun qauli. Sepakat ulama fiqh mengatakan makanun niyah al-qalbu. Makan maknanya tempat. Tempat niat itu adalah dalam hati. Adapun pandangan niat itu mesti dilafazkan, tidak pernah ada ketentuan itu dari Nabi. Cuma itu pandangan sesetengah ulama. Bila malamnya kita berniat dah, habis maghrib atau habis isyak, niat esok akan puasa Ramadan. Dah niat dah tu dalam hati. Tidak semestinya nawaitu sauma ghadin. Dah, tak. Sebagaimana usalli fardhu zuhri. Okey, itu masalah khilaf. Yang mau buat silakan. Tapi jangan katakan itu rukun. Yang namanya niat itu hati. Itu sebabnya dia dikategori dalam rukun qalbi. Qalbi itu hati. Nah, yang terakhir. Rukun qauli. Rukun dari sudut ucapan. Allahu Akbar. Mesti ucap. Surat Al-Fatihah. Tasyahud. Selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Semuanya itu termasuk ke dalam rukun qauli. Nah, qauli maknanya ucap. Apalagi nyata-nyata disebut oleh Nabi sebagai qiraah, membaca. Membaca mesti ada suara yang didengar. Tapi sekedar kumat kamit mulut, tidak mengeluarkan suara, itu bukan membaca. Apalagi dalam hati, tanpa menggerakkan bibir. Menggerakkan bibir tak keluar suara saja, bukan namanya membaca. Membaca dengan menggerakkan bibir sesuai dengan makhraj. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Dan didengar oleh telinga sendiri. Itu paling kurang.
tak boleh baca dalam hati, juga tak boleh baca terlalu kuat, lebih-lebih lagi kita sebagai makmum, boleh membawa pada haram bila mengganggu kekhusyuan orang lain. Malah didengar oleh jiran sebelah kiri dan kanan pun hukumnya makruh, dibenci. Makruh maknanya dibenci. Namun demikian, kita perlu dengar sendiri apa yang kita baca. Ini adalah pendapat jumhur fuqaha dan boleh dikatakan dia sebagai ijma' kesepakatan ulama yang bila namanya membaca mesti paling kurang dengar di telinga sendiri. Termasuk kita baca bacaan-bacaan dalam rukuk, subhanallah, atau bacaan dalam sujud, subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Dalam rukuk, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bahawa yang namanya membaca ini hendaklah didengar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebagai imam mendengar bacaan makmumnya di belakang. Beberapa doa. Lalu Nabi tanya, "Manil qari?" Siapa yang membaca doa iftitah seperti itu? Maknanya Nabi Muhammad mendengar. Ini semua penguat-penguat bahwa yang namanya bacaan itu mestilah didengar paling kurang oleh telinga kita sendiri. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." La salata, ada yang mengatakan tidak sah salat. Man lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Siapa yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Nabi gunakan istilah man lam yaqra. Yaqra ni qiraah. Qiraah itu membaca. Tidak sah salat orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Sedangkan makna membaca pula mulut menyebut, telinga sendiri mendengar. Ini saja penjelasan dari Ustaz. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sehingga perkara ini tidak atau jangan terlalu dibesar-besarkan. Sebabnya bila membaca, jangan sampai tidak kedengaran. Kena paling kurang mendengar telinga sendiri. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, Ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Khasnya ilmu-ilmu yang dapat menolong kami sejak di alam dunia lagi, lebih-lebih lagi di alam barzakh
dan di alam akhirat, yaitu ilmu-ilmu agama, terutama yang berkaitan dengan ilmu akidah, ilmu Al-Quran, ilmu hadis Nabi, ilmu fiqh, dan lain-lain. Sebab kami yakin dengan berbekalkan ilmu-ilmu tersebutlah kami harapkan kami akan lulus menjawab semua soalan mukar wa nakir di alam barzakh nanti. Kami ulangi, ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat dan rezeki yang halal lagi baik serta amal yang diterima. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, berilah kami, ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu dalam kehidupan kami. Sebaliknya, perlihatkan juga kepada kami kebatilan atau kesesatan itu akan kebatilan dan kesesatannya. Dan berilah kami, ya Allah, kemampuan untuk menolak sejauh-jauhnya kebatilan dan kesesatan itu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan janganlah Engkau jadikan akhir hayat kami dengan su'ul khatimah. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada Engkau kami mengadu, sebab kami yakin kami tidak dapat berbuat apa-apa kecuali dengan kehendak dan izin-Mu. Oleh sebab itu, jadikanlah kami orang-orang yang akan bahagia. Begitu juga anak cucu kami akan jadi orang yang bahagia di dunia, bahagia di alam barzakh, lebih-lebih lagi berbahagia di alam akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.